Öncelikle öksürüğün bir koruyucu refleks olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu koruyucu refleksimiz özellikle enfeksiyonlar, balgam, mikropların uzaklaştırılması için ihtiyacımız olan şeyler. Ancak öksürük bazen bir hastalığın belirtisi olabiliyor. Bazen de ciddi önemli bir hastalığın belirtisi olabiliyor. Bu konularda dikkatli olmamız gerekiyor. Örneğin üst solunum yolu enfeksiyonları sırasında ya da enfeksiyonların, zatürre gibi enfeksiyonların iyileşmesi sırasında öksürüğün olması gayet normal bir şey, beklenen bir şey. Ancak özellikle öksürükle birlikte başka belirtilerin olması önemli olabilir. Örneğin öksürükle birlikte hırıltının olması, öksürükle birlikte ateşin olması, hızlı nefes alıp verme gibi bulguların olması zatürrenin bir belirtisi olabiliyor. Öksürükle birlikte hırıltının olması astım ya da bronşiyolitin bir belirtisi olabiliyor. Bazen de öksürük herhangi bir hastalık belirtisi yokken birden ortaya çıkabiliyor ve çok ciddi hışıltı da eşlik edebiliyor. Bunlar özellikle yabancı isim aspirasyonlarının, solunum yollarına yabancı ismin kaçmasının bir belirtisi olabilir. Bu nedenle daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de belli yaş gruplarında öksürük daha önemli olabiliyor. Örneğin yeni doğan döneminde bir çocukta öksürüğün olması çok önemli hastalıkların bir belirtisi olabilir. Bu nedenle yeni doğan bir bebekte öksürük olması her zaman için önemlidir ve hemen doktora başvurmayı gerektirir. Ancak diğer durumlarda eşlik eden belirtiler yok ise, hastanın günlük yaşantılarını çok etkilemiyorsa, enfeksiyonlardan sonra birkaç hafta bu öksürüğün devam edebileceğini düşünmemiz gerekiyor. 4 hafta geçmesine rağmen bulgular geçmiyorsa ya da eşlik eden bulgular varsa, yeni doğan döneminde bir bebekte öksürükler ortaya çıkıyorsa bunu dikkate almamız gerekiyor.